Хисеплӗ юлташсем, тавтапуҫ. Хамӑрӑн шурсухалсене манманшӑн ҫак уява килнӗшӗн. Мӗншӗн шурсухал теп-ха? Мӗншӗн тесен пирӗн шайра, пирӗн ҫулсемпе пӑхсассӑн, паллах, Элкер вӑл ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи ҫын. Константин Ивановсем, Шупуҫ ҫыннисем, Шелеписем ҫав тапхӑрти, тӗрӗссипе каласан, чӑваш литератури чӗрӗлсе тӑнӑ тапхӑрти ҫын пулнӑ. Аллӑмӗш, утмӑлмӗш ҫулсене вӑл тапхӑрти ҫынсем чылайӑшӗ ҫитеймен. Вӑт пӗртен-пӗр Ҫемен Элкер пулнӑ. Хусанкай вӑл ҫирӗммӗш, вӑтӑрмӗш ҫулсенче шӑтса тапса тухать. Ыттисем тата ҫамрӑкрах. Чылайӑшӗ вӑтӑрмӗш ҫулсенчи тӗрмере, репрессире пулса пӗтеҫҫӗ ҫыравҫӑсем, чи пултаруллӑ ҫыравҫӑсем е лараҫҫӗ, Митта Ваҫлейӗ калӑпӑр, аллӑмӗш ҫулсенче кӑна таврӑнать, унтан та нумай пурӑнаймасть, сывлӑхӗ хавшанипе вилсе каять. Вӑт ҫавӑн пек шӑпа пулнӑ. Уйрӑм ҫынсем те, халӑхӑн та, Раҫҫейри халӑхсен те, Совет Союзӗнчи халӑхсен те, мӗншӗн тесен чӑнах та ҫав репресси ҫулӗсем вӗсем, хӑрушӑ ҫулсем. Ӗнер анчах телевиденипе куртӑм-ха пӗр передача. Сталина питӗ тӳрре кӑларасшӑн тапаҫланакан ҫынсем нумай иккен. Хӑрушӑ япала. Ним судсӑр-мӗнсӗр пыраҫҫӗ те, лартса каяҫҫӗ те. Виҫҫӗн тройка теҫҫӗ. Ҫав тройкӑпа йышӑнаҫҫӗ те тепӗр кунне персе пӑрахаҫҫӗ. Ну, мӗнле япала вӑл? Ҫын ирӗклӗх ӑҫта? Вот ҫав саманара кайран Ҫемен Элкер улттӑччӗ, аллӑ ҫиччӗмӗш ҫулсенче ҫырнӑ аса илӳ пур. Питӗ хӑрушӑ вӑхӑт ҫинчен. Ҫак кӗнекере Хурапа шура, Хурапа шурӑ ятлӑ кӗнекене кӗртнӗ эпӗ ӑна. Кам кӑсӑкланать ҫав вӑхӑтпала, тытса вулама пултарать. Эпӗ Элкер ҫинчен тӗрлӗрен калама пулать. Чӑнах та калӑпӑр, тен, халь хам шухӑшлатӑп та, Константин Ивановӑн Нарспи шайне ҫитмест пуль вӑл ҫырнисем, хӑш-пӗрисем. Тен, чӑнах та Петӗр Хусанкайӑн классикӑлла тилли юррисем шайне ҫитмест пулӗ. Анчах та ҫынна ҫын пултарулӑхне унпа ҫеҫ мар вӗҫмелле. Пӗрремӗшӗнчен, унӑн тапса тӑракан вӑйӗ, вӑй-хӑвачӗ Хусанкая та вӑл вӗрентекенӗ вӑл пулнӑ ҫав, чӑвашлӑха кӗртсе яни. Ак мӗнле ҫырать вӑл. Пӗр сӑвӑ вилет. Вӑл 66 ҫулта вилнӗ, анчах та ҫак вилес умӗн тепӗр миҫемӗш ҫултаччӗ-ха вӑл? Утмӑлмӗш ҫулта ҫырнӑ. Ну, тепӗр ултӑ ҫултан, пилӗк-ултӑ ҫултан вилет. Чӑн-чӑн поэт пулман пуль эпӗ, мана тӗсместӗр ун хисепӗ. Анчах поэзие юратнӑ, унпа пуҫа хытӑ ватнӑ. Тен, эп прозаик, публицист та, хӑш чух редактор, журналист та, ӗҫленӗ 40 ҫул таран чӑвашлӑха савса чунтан. Тӗпре ун чӑвашлӑх пулнӑ, чӑвашлӑх. Мӗн вӑл чӑвашлӑх? Кашни тӗрлӗрен ӑнланма пултарать. Анчах та тепӗр ҫак кӗнекен, халь паян презентацилекен, хӑтлакан кӗнекен хыҫӗнче ку сӑмахсене вӑл хӑйӗн кун кӗнекинче вырӑсла ҫырнӑ пулнӑ. Ҫав вырӑна кун кӗнеки вӑл мӑшӑрӗ мана парса хӑварчӗ. Ытти мӗнсене пӗр патӑм архива, ку сана пултӑр тет. Мӗншӗн? Мӗншӗн унта шӑпах ҫав репресси вӑхӑтӗнчи япаласем пирки ҫырни пур. Вот ҫавна эп ӑна халь те тытса усратӑп. Ҫакӑн пек ҫырнӑ. Эпӗ ҫыравҫӑ е сӑвӑҫ ячӗпе хам валли чап тӑвассишӗн нихӑҫан та ҫунман. Ҫырма, литература анинче вӑй хума та тӑван чӗлхемӗре хӑватлӑлантарас. Хальхи пин тӳрех вырӑсла ҫыра пуҫлас чӑваш ачи-пӑчи. Тӑван чӗлхемӗре хӑватлӑлантарас, ӑна чечеклентерес тесе ҫеҫ пуҫӑнтӑм. Тӗпре ун тӑван чӗлхене аталантарасси, ӑна хӑватлӑлантарасси пулнӑ. Вӑт паянхи ҫыравҫӑсемшӗн пурӗ ҫав тӗллев умӗнче ларать те. Паян ирех Роза Деменцова хитре передача тунӑ. Улттӑчченех ячӗҫ малтан, вӑрантӑм ирех. Кайран таҫта тӑххӑрсенелле тепӗр хут кӑтартрӗҫ. Николай Ларионовӑн мӗн ятлӑччӗ-ха вырӑсла ҫырнӑ кӗнеке спортсменка ҫинчен. Эпӗ те халь программа пурччӗ ҫакӑнта, ӑҫта ман кайса? Подвиг во имя матери. Подвиг во имя матери, тӗрӗс. Ларионов пулман вӗренекен, лайӑх ача, документлӑ повесть ҫырнӑ. Чӑнах та, вот наци радиопа яланах итлетпӗр, вӑл савӑнтарать пире. Анне ҫинчен, ну, пин юрӑ ытла пуль, пӗлместӗп. Вӑл япӑх тесе каламасть. Анчах та анчах та вот шухӑша путарать. Енчен те анне чӗлхи тесен пӗр япала, анне тесен те пӗр япала. Анне чӗлхишӗн аннене юратмалла. Вӑл чӗлхе панӑшӑн. Вот вара тутарсем пек урӑхла пулать. Ҫавӑн передачӑна итленӗ хыҫҫӑн эп ҫакӑн пек сӑвӑ ҫырса пӑрахрӑм. Халь чӑваш арӗсене паян ирхине сӑвӑ ҫырнӑ. Ватӑ сӑмахне Ваҫка темшӗн эпӗ тӑнламан. Мӗншӗн мӑкланать каска, кӗтӗ тухмана тӑман. Мухтасан ҫӳрен ҫынна ят ҫӗртме вара хушман. Ҫак каларӑшсем чӑнах килӗшӗ чӑваш пулма? Мӗншӗн хулари чӑваш хӑй ятне манать, ҫӗртет? Мӗншӗн ютӑпа йӑваш ачипе ютла пуплет? Тупсӑмне шыра-шыра эпӗ ҫитрӗм тутара. Тукай тусшӑн чи пахи амӑш мар, ашшӗ чӗлхи. Чӗлхи ашшӗн тет вӑл, атте-анне чӗлхи тет. Пур маттурӗ, пур асси, кам пӗлместӗр, кам пӗлет, халӑхӑмӑр пуласси пурӗ арсенсен килет. Арҫын тытмарӗ-тӗк пурнӑҫ тилхепине хӑй хӗрарӑма ҫеҫ шанса кахалланса пурӑнать пулсан, пурнӑҫ нихҫан та пулмасть, ҫав шутра чӗлхе те пӗтет. Арҫын хӑй пурнӑҫа туса пырать пулсан, хӗрарӑм унӑн пулӑшуҫи пулса пырать пулсан, вара ҫавӑн пек шухӑшламалли япала. Ку вӑл ман хамшӑн открытие пулчӗ. Эп ун пирки шухӑшламан, паян ҫавӑн патне ҫитсе тухрӑм. Елте те ҫавӑн пек шухӑшланӑ. Вот вӑл иккӗ авланнӑ ман пек. Ман пек те. Пурнӑҫ опычӗ ытларах пулнӑ. Пӗрремӗш армия ҫинчен питӗ япӑх ҫырса аса илет. Вӑл капла, вӑл ӗҫкӗҫ, вӑл мӗн тӑвать, вӑл апла ҫапкаланса ҫӳрет. Ну, иккӗмӗш арми пурнӑ та, пӗрле пурӑнаҫҫӗ, ун ҫинчен те вӑл мӗн шухӑшланине пӗлмест, ун ҫинче ҫырни ҫук. Ну, анчах пӗр япала пӗлеп. Арӑмӗ мана каласа хӑварчӗ. Элкер хӑйне тӑван ялӗнче пытарма ыйтнӑ пулнӑ, вилес умӗн. Вара арӑмӗ калать, ватӑлсассӑн ун вилтӑпри ҫине ҫитсе ҫӳреме йывӑр тесе вара эпӗ хуларах пытарттарас терӗмӗр эпир тесе ҫавӑн пек каларӗ. Ну вот Элкерӗн юлашки ӗмӗчӗ те пурнӑҫланайман тӗрӗссипе калаҫассӑн. Пурнӑҫа кӗреймен. Вот ҫавӑн пек пурнӑҫра пурӑнса ирттермелле пулнӑ Элкерӗн. Пӗре патшалӑхӗ хӗснӗ. Ҫавӑн пек ҫырмалла. Вот халь ҫак кӗнекере ҫырса панӑ кунта. Тӑватӑ-пилӗк вариант тума тивет хӗн-хур айӗнче. Мӗншӗн вӑл? Вӑл хӑйшӗн мар тӑвать. Пӗр критика калать. Кунта тӗрӗс мар, ҫавӑн пек, ҫавӑн пек ҫырнӑ. Тӳрлетес пулать. Килӗшет Элкер. Мӗншӗн критика аслӑ пӗлӳллӗ. Ку аслӑ пӗлӳ те илмен. Ятарлӑ пӗлӳ те илмен калӑпӑр. Вӑл ӑслӑ те шутлать. Вот ҫавӑн пек шӑпа тивнӗ Элкере. Вӑл мӗскӗнре хӗн-хур айӗнче пурӑннӑ тенине пӗлтермест, анчах ҫав хӗн-хур айӗнче тени хӑй те вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ сӑмах. Ӑна кайран мӗн чухлӗ хӗртеҫҫӗ ҫак хӗн-хур айӗнче тенӗшӗн. Вӑл ӗнтӗ пӗрмах хӗн-хур айӗнче пурӑннине авалхи ҫинчен ҫырать, хальхи ҫинчен ҫырмасть, хальхи ҫинчен ҫырмасть. Ну, хальхи ҫинчен ҫырни пӗри те юлман. Юлмасть те вӑл. Мӗншӗн тесен унта суя пулнӑ вӑл та. Вот иртни ҫинчен ҫырни юлнӑ, юлать те вӑл. Вот ҫавӑн пек ӗнтӗ эп каҫарӑр, кӑштах хӗререх калаҫап пулмалла. Анчах та чун ыратнипе вӑл ҫак япала ахальтен мар. Элке вара вӑл чӑнах та Петӗр Хусанкайшӑн та чи малтан чӑвашлӑхӑн ялавӗ пулнӑ. Малтан 17-мӗш ҫулсенче Миллисем, Алюновсем, Юмансем пулнӑ пулсассӑн. Кайран Вӗсене пӗтерсе хураҫ тӗрӗссипе каласассӑн. Мускав е Шупашкартан хӳтерсе кӑларса яраҫ йӑлтах, элменсем, ыттисем. Вара хайхи чӑвашлӑхӑн чӑвашлӑхшӑн ҫунакансем тӗпрен илсессӗн Элкер, ну, тата темиҫе ҫыравҫӑ темелле, анчах та вӗсем хӑюлӑхӗ ҫитеймен пулмалла. Петӗр Хусанкая вара пирӗн Элкер, тӗрӗссипе каласан, чӑвашлӑха кӗртсе яракан ҫын пулнӑ. 20 хӑйӗн 26 поэмине Хусанкай ҫав Туркестан тӑрӑх ҫул ҫӳренӗ хыҫҫӑн килет те хӑй ҫырса хӑварни пур. Эпӗ тет, хамӑн 26 поэмӑна тет, Ҫемен Элкерӗн пахчинче тет, ҫыртӑм тет. Темиҫе каҫ ҫавӑнта мӗн тӑвать вӑл пурӑнать, ҫӗрле унӑн пахчинче ҫырса пӑрахать. Вара 26 поэмине Хусанкай ӑна Элкере халалланӑ пулнӑ. Апла пулсассӑн, чӑнах та, чӑннипех те Хусанкай вӑл ҫамрӑк ун чухне вӑл губка пек ҫак Ҫемен Элкерӗн хайлавӗсене вуласа калаҫнӑ та пулин те сахал мар. Чӑн-чӑн чӑвашлӑха ӑша хывса вӑтӑрмӗш ҫулсенче Тилли юррисем текен хайлава, ытти хайлавӗсене, вилӗмсӗр хайлавӗсене ҫырать. Кайран 60-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнчен каллех тепӗр тапхӑр пуҫланать. Чӑваш чӗлхине хисес тапхӑр. Шкулсенче чӑваш чӗлхине енчен те ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш класс, ну ун чухне ҫиччӗмӗш, ҫиччӗмӗш классен йӑлтах чӑвашла, мӗнпур предмета чӑвашла вӗрентнӗ пулсан, эп ӑна астӑвап. Шӑп эпир вӑхӑтра пулса иртрӗ вӑл ҫав 62, 63 ҫав ҫулсенче. Ҫемен Элкер Ислюков патне ҫыру ҫырать. Ҫыру ҫырать, каллех ӗнтӗ Хусанкайпа канашланӑ пуль, анчах та Хусанкайӗ ӑна хӳтӗлет. Вӑл депутат пулнӑ май унта, унта ҫав ҫырӑва сӳтсе явма ыйтать, анчах та каллех вӑл ҫырӑва пытараҫҫӗ, шавламаҫҫӗ. Кайран пичетре шав мӗн туса кӑлараҫ, вот теҫ, Элкер национализм еннелле туртӑнать. Ҫапла, кам хӑйӗн тӑван чӗлхине хӳтӗлет, вӑл националист. Мӗне лайӑх айӑплама? Пурте. Апла пулсассӑн ытти халӑхсен те хӑйсен чӗлхине хӳтӗлес. Мӗншӗн вӗсем националистсем мар? Чӑваш анчах националист пулмалла. Вот ҫак япаласем вӗсем паянхи кун та ҫивӗч тӑраҫҫӗ. Ӑна эпир пӗлетпӗр, эсир те туятӑр вӑл япалана. Ҫавӑнпа та Элкер ӗҫӗ вӑл пӗтмелли ӗҫ мар. Элкере мансассӑн чӑваша манса катпӑр, чӑваш пулма пӑрахатпӑр. Вот ҫак енпе эп, ман шухӑшпа, пирӗн ӗҫлемелли нумай та нумай. Шел пулин те тепӗр чӗрере ларакан е пыр тӗпӗнчи чӑмак пирки те калас килет. Вот астӑваҫҫӗ Упакассисем, Элкерӗн ҫӗршывне чӑнах та Агивер ун чухне председатель мӗн тери шавласа тӑхӑнтӑваттӑмӗш ҫулта ак пирӗн чи хастар элкерҫӗсенчен пӗри Кузьмин астӑван-и? Эсӗ редактор. 74-мӗш ҫулта эсӗ редактор, эпӗ сотрудник сан пӗрле сӑвӑ та халалланӑччӗ Элкере ун чухне пӗрремӗш сӑвва ҫав Элкер халалланӑ пӗрремӗш сӑвӑ. Вот ун чухне вара чӑнах та республика шайӗпе пысӑк уяв пулчӗ. Кайран 94-мӗш ҫулта Агивер ертсе пычӗ. Ҫапла вӗт? Агивер илсе кайрӗ ун чухне. Унтан вара шӗвелсе, шӗвелсе, вара кайран Бродёнов ҫинче тиенчӗ ҫав тата Упакассисем ҫине. Урӑх никам та мар. Упакасси шкулӗнчи тата клубӗнчи ҫынсем тата Родионов. Икӗ мӗн пулнӑ. Патшалӑх та, библиотекӑсем те, кунтисем те, ытти ҫӗртисем тура шӗкӗр халь кӑҫал аса илтӗмӗр, лайӑх вӑл. Вӑл шӗвелсе те шӗвелсе пырать. Вӑл чӑвашлӑх мӗнле шӗвелсе пырать, ҫавӑн пекех шӗвелсе пырать. Курӑнать вӑл питӗ лайӑх. Чӑвашлӑх ҫӗкленет пулсассӑн, Элкере те Элкер те ҫӗкленетчӗ. Халӗ юбилейсем шавлаҫҫӗ, юбилейсемпе шавлаҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек кӑштах хурлӑхлӑрах, тунсӑхлӑрах шухӑшсемпе пурӑнатпӑр-ха эпир паян. Анчах та парӑнмастпӑр. Мӗншӗн тесен эп ухмаххи пӗр вӑхӑтра сӑвӑ та ҫырччӗ. Кӗрешӳ вӑл тет, мӗн тума кирлӗ? Ҫураҫӑнса пурӑнас пат пӗр-пӗринпе. Ҫук ҫав. Кӗрешмелле. Тепӗр хут таврӑнтӑм кӗрешӳ патне. Ҫамрӑк чухне ҫырнӑччӗ кӗрешӳ пирки. Яланах кӗрешмелле, кӗрешмесӗр пурӑнма ҫук тесе. Кайран ватӑла пуҫланӑҫемӗн ҫураҫӑнса пурӑнмалла текен идейӑна ытларах тӗпе хураттӑмччӗ. Халь те пӗр хут кӗрешӳ патне таврӑнтӑм. Май ҫук ҫураҫӑнса пурӑнма. Сана пусаҫҫӗ пулсан, ай тесе кӑшкӑрсан та сана калаҫ. Мӗн кӑшкӑран эс? Кӑшкӑрса выртан. Вырт, шӑпӑрт тес. Ну сана хӗстерес, лапчӑтаҫ. Ну мӗнле философи вӑл? Сана муталаҫ, вӗлереҫ, путараҫ, эс шӑпӑрт выртас пар. Ун пек пулма пултараймасть. Ҫыннӑн хутемӗллӗ пулсан та хирӗҫ сӑмах каламалла. Ыттисем илтчӗр. Санпа урӑхла пулсассӑн та теприсем калаҫ. Ҫеҫпӗл Мишши ҫав ярӑмри ҫынах. Ну шел, ун шӑпи ҫав пек кӗске пулчӗ, пурнӑҫӗ кӗске пулчӗ. 37-мӗш ҫулта пӗрремӗш хутӑна илсе каятчӗҫ, персе пӑрахатчӗҫ тепӗр кунне, тӗрӗссипе каласан. А мӗншӗн тесен вӑл чӑваш чӗлхине мухтать, чӑваш чӗлхине ҫӗклет, ун хӑватне ҫӗклесшӗн ҫунса ҫӳрет. Вот ҫавӑн пек пурнӑҫсем. Пӗр сӑвӑҫ, эп хисеплекен сӑвӑҫ, чӑваш сӑвӑҫӗ ӗнер питӗ хитре тӗл пултӑмӑр та. Чӗлхеҫӗсем пӗлеҫ ӑна вӑл сӑвӑҫа. Чӑваш поэчӗсен вӑй-хӑвачӗ, таланчӗ чӑваш чӗлхишӗн кӗрешсех хавшаса пӗтет терӗ. Чӑнах та ҫавӑн пек. Ҫеҫпӗл Мишшине пӑх, ыттисене пӑх. Ытти, калӑпӑр, ну, ытти халӑхсем, хӑватлӑ халӑхсем тейӗпӗр. Европа халӑх, вӗсен ун пек проблема ҫук. А енчен те ҫыравҫӑ ҫав проблемӑсене хускатмасть пулсан, вӑл ну, чӑваш поэчӗ пулмалла мар вӑл. Мӗншӗн тесен чӑвашӑн тӗп проблеми ҫав пулмалла. Халӑх пултӑр, пурӑнтӑр, тилит-тилит-тилит юрласа мар, тилит-тилит тени ҫывратать вӑл. Ҫывӑрса кайма юрамасть, кӗрешмелле терӗм. Вӑт ҫавӑн пек чӗнет Элкер пире пурне те. Малалла. Ҫитет пуль. Е вӗҫӗ-хӗррисӗр калаҫма пултарать. Эпир вӗҫӗ-хӗррисӗр итлеме хатӗр. Тавах. Тавах, ыттисем калаҫҫӗ. Тавах, Виталий Григорьевич, ку кӗнеке патне таврӑнӑпӑр-ха паян. Юрать. Малалла сӑмах чӑваш.